Fi'n credu bod yr ebolau sy'n yn tico bob bocs. Reit, na'i sgrifennu hwnna lawr nawr a na'i gofio fe eto ti wedi. Felly, honi hyfryd yma, Waxwing Glamour, ar hyn o bryd yn y safle cynta di dod o'r Alban, ac yn dipyn o ffefryn fan hyn gyda Rob, felly gewn ni weld beth ddigwyddith pan daw y garden goch na mas. Mae'r hibanau yn cael eu dosbarthu gan y stewardiad ar hyn o bryd. A dyma ni y beirniad Mr Hywel Davies ar fi'n rhoi y garden goch a'r hostyn goch i'r un sydd ar y brig wedi dod yr holl ffordd o'r Alban, Waxwing Glamour. Llon gyfychedig gwresog iddyn nhw yn dod o Eirth Bogest a Cwrt y Cadnog Lain. Ac yn amlwg, yn enillydd hapus iawn hefyd, wedi teithio'r holl ffordd ar Alban di wneud y siwrne werth bob cam. Werth y siwrne, mae hon dim ond wedi cael ei dangos unwaith flwyddyn hyn, wy'n deall, wedi bod yn bencampwr yn yr Highland, Royal Highland, sioe frenhinol. Yr Alban wrth gwrs yn difeso. A'r gŵr i ni'n gweld yn rhedeg fan hyn yw Tom Best, wedi dod yr holl ffordd o'r Alban ac yn falch iawn i fod wedi hefyd, achos dyma sydd wedi ennill yr adran Merlod Cymreig y dosbarth ebolus neu adfarch blwyddod, yr ebolus Waxwing Glamour. A mae Rob Jones yn wen o glist i glist am reswm penodol yn dwyt? Odw na, wy'n bles iawn. Mae'r ebolus un mas o gaseg ni wedi rhoi menthyg i Tom a David, ond mae'n plesio fi yn anferth, ond beth sy'n bwysig bod Hywel y beirniad wedi gweld hi a plesio fe hefyd.